Aduh, polusinya. Kita beneran butuh hutan kota yang banyak kalau gini caranya. Hah, kenapa ngomong gitu? Di perkotaan gini kan pasti banyak polusi udara yang bentuknya debu dari kendaraan-kendaraan yang tiap hari lalu-lalang di jalanan tuh. Debu dari kendaraan itu mengandung unsur-unsur yang banyak banget kalau disebut, kayak oksida besi sampai timah hitam. Unsur-unsur kimia ini kan bahaya banget. Soalnya, bisa berakibat kesaluran pernapasan dan kulit manusia dalam jangka waktu yang lama. Nah, fungsinya hutan kota itu buat ngurangin polusi lewat daun-daun di pohon. Kalau nggak ada pohon, bisa bayangin nggak seberapa banyak polutan yang kita hirup tiap harinya? Ih, ngeri banget ya. Semoga nggak gitu deh.